Тӏайбаткӏэ пещэ щӏэныгъэлӏым сыт жиӏэр. أهل السنة والجماعة Алыхьым и أسماء и сыфатхэм илхьад халъхьэ кӏэлъыпсэ. Алыхьым и асмаӏхэмрэ, и цӏэхэмрэ и сыфатхэмрэ илхьад халъхьэ. Лӏо илхьадым къикӏыр? Илхьад жиӏэмэ хьэрыпыбзэм текӏын, тешын, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ шэн жиӏэурэ. Мащэ къатӏа иужькӏэ щӏатӏыкӏэ и лъабжьэм дей. Дауэ абы зэреджэр? Лэхьд. Лэхьд. Ар ара? Захуэу уехурэ, модэу щӏыботӏыкӏыж данэ. Мис а модэу зэрыбгъазэм папщӏэ лэхьд фӏаща, ӏушэ зэрыхъум папщӏэ. Ари мы псалъэм къытекӏыжауэрэ, ара илхьад зиӏысыр бзэкӏэ. Аллаху Теалэм и цӏэхэм е сыфэтхэм дауэдэу илхьад зэрыхалъхьэр? Мис арат зыхуейр иджыпсту. Япэрауэ, мис модэу халъхьэ, жери жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Аллахьым и цӏэ гуэр къащтэри, тхьэнэпцӏ гуэрым фӏащ. Мис ауэдэм дей илхьад пщӏа мэхъу Аллахьым и цӏэм теухуауэ. Псалъэм папщӏэ, Аллат фӏаща мушрикхэм я тхьэнэпцӏхэм ящыщ зым. Лӏо къызыхахыжар? Аллахьым и цӏэм къыхахыжауэра? Илах, Аллах, абы къыхахри, Аллат фӏаща. Ар Къурӏэным къыщокӏуэ. Ауэдэуи Аль-Узза фӏащауэ къокӏуэ. Абыхэм я тхьэнэпцӏхэм щыщ. Лӏо къызыхахыжа апхуэдэ цӏэрэ? Аль-Азизым къыхахыжауэ. Манат жери ауэдэу щыӏэ фӏащауэ. Ар сыт къызыхахыжа? Аль-Маннан хуэупсэ, зыгуэрым хуэупсэ. Абы къытрахыжауэ. Мис ар илхьад, Аллахьым и цӏэм уриджэгуныр, ар зэблэпшыныр. Етӏуанэу, дауэдэу илхьад зэращӏ? Аллахьым къемыкӏун гуэр фӏэпщыныр, къемызэгъын гуэр фӏэпщыныр. Псалъэм папщӏэ, чристэнхэм сыт жаӏэр? Адэ жаӏэр. Ар хъуну, ар хьэдэгъуэдахэ жыпӏэну. Философхэм сыт жаӏэр? Тхьэм щхьа? Разум, космический. Нтӏэ, мис ауэдэ гуэр е псори къыздежьэ, первопричина жаӏэ сыщ, мис ауэдэ. Адыгэм сыт жаӏэр? Адыгэм ӏэджэ жаӏэ Аллахьым теухуауэ. Тэмэм я гугъэжурэ. Дыщэ. Нтӏэ, Аллахь дыщэ жаӏэ. Кӏуар абы бзаджагъэ гуэр я гум илъу жаӏэ, дауикӏ, ауэ яжеӏэнми ар хъунукъым, Аллахь Тэхьэлэм и дей къэбгъэсэбэп хъунукъым. Ещанэр, Аллахьым къемызэгъыу зыгуэр фӏэщын, пудыныгъэ хэлъу. Псалъэм папщӏэ, журтхэм зэращӏам ещхьу. Лӏо жаӏэр журтхэм. Аллахьыр мыпхуэдэ дэ дымыпхуэдэ жаӏэ къокӏуэ Къурӏэн. Сыт жаӏэр? Аллахьыр тхьэмыщкӏэ дэ дыкъулей жаӏэу. Мис ар къаздэкӏа абыхэм. Инна Аллаха факъирун уа нахну агния. Аллахьыр факъырэ тхьэмыщкӏэ дэ дыкъулей. Е Аллахьым и ӏэр зэпхащ жаӏэу. Кърагъэкӏыр иткъым зыри. Зэпха жиӏэу щытмэ, зикъузыжа жаӏэу. Е щэбэт махуэм зигъэпсэхужа Аллахь Тэхьэлэм жаӏэу. Махуихкӏэ къигъэщӏ къигъэщӏыну ит щэбэт махуэм зигъэпсэхужащ жаӏэу. Ар хьэдэгъуэдахэ Аллахь Тэхьэлэм хужыпӏэну. Аллахьыр зымыцӏыху, зымыщӏэ, абы хуэфащэ зымыщӏэ цӏыхура зэфӏэкӏынури. Щы хъуа? Еплӏанэр. Я мыхьэнэр я купщӏэр бгъэкӏуэдын. А сыфэтхэм я мыхьэнэр, цӏэхэм я мыхьэнэр бгъэкӏуэдын. Купщӏэншэ пщӏын. Мис а таатил зэрыжаӏэм ещхь, муаттилэ, ӏэм ялэжьым ещхь. Етхуанэр. Абы и сыфэтхэр нэгъуэщӏ гуэрым ебгъэщхьын, абы ещхь жыпӏын. Ар илхьадым щыщщ. Псалъэм папщӏэ Алыхьым и ӏэр сэ си ӏэм ещхь жыпӏэныр. Ар хъуххэнукъым, дауикӏэ. Иджы мис ауэдэу зылэжьхэм теухуауэ, Алыхьым и аят и цӏэхэм теухуауэ, ауэдэу зылэжьхэм теухуауэ Къурӏэн къокӏуэ мыуэдэу. Феплъыжын аятым. Сурат Аль-Араф, Аль-Араф сурэм щэрэ ищӏ, 180. Аятым къыщокӏуэ. Ауэдэу Аллахьым и цӏэхэм илхьад хэзылъхьа ящӏам пэкӏуэ ягъуэтыжынущ жери. Мис ауэдэу къыщокӏуэ Къурӏэным. Абы феплъыжын. Нэгъуэщӏуи Фуссилэт сурэм хэтщ аяту, плӏыщӏ аяту. Ди аятхэм илхьад хэзылъхьэ дэ дэ дымыщӏэу щытым, жиӏэ. Дэ дымыцӏыхуу щытым, жиӏэ. Ауэ дэ къэпсэу а илхьад псалъэр къигъэсэбэпу къокӏуэ, ара мы щӏызбгъуэтхар модизу.